Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, itinananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Diyos ti agngina. Nimbagabigat tayo amin, gagayamin kan kakabsat, may daydayaw ti Diyos. Iti dayti manan ngagsapa, itel daw ti Domingo. Dayti kabsat yu Brother Carlos Romero, iti timek, ti mawawag, iti letang. Maawis kayo, nga maigdingig ka nagbuya manen, iti dayti nga programa, tapat check, ken patyan tayo, nga si degen ti ay ni Kristo. Ket babaen lang iti panagadal tayo, ken panangyaplikar tayo dagiti sa una, ket mananay tayo, nga may sagana, iti asidegen ngayay na. Ngarod kakabsat ken gagayem, sakbay ngagtultuloy tayo, agtamed tayo mampay iti panagkararag. Madaydayaw nga umami ken Diyos mi nga nais langitan, itinaga ni Jesu-Kristo nga bugbugto nga nakyo, at tingo may kami manen ken ka, agyaman gaputi kinimbag mo, kinamaragayat mo, ken ti patuloy panang susustener mo, Dios, dahito nga programa, nga may ited, iti kaduan, ket sapay kumangarod at inasanton nga espiritu yu kitag trabaho, kadagiti amami nga makasaksi dagitoy. Tapno may sagana nga nananay, iti tunggal kararwa, iti ayaay, ti bugbugtong anak yu. Amangala, ken makipagtaeng kada kayo, iti agnanayon. Bendisyon na kami apada-pada, dagiti agbuybuy at agdingdingeg. Dahito yung estasyon, ken dagiti amin, magserserbi kada kayo, ti sangalubungan. Maluktan kadi, dagiti mata, dagiti kaduan, iti mata ti pamati, kada kayo Dios. Ket sapay kumangarod, tada ito'y ngayon kang panagadal, katagbali na bendisyon manen, ken sariked ket ti pamati ti tunggal maysa, kada kami. Sublimi apo ti yaman daya kada kayo Dios, gapu iti napateg, ken man nakabalinanagan, ni Jesu-Kristo nga apumi ken mangisalakan. Amen. Wen kakabsat, santay nga naawagan, nga mamati wenno patyen, ti may kadwa nga yaay ni Kristo laeng. Nudiket ti panang padaras, ti yaay na. Babaen, itinananay, nga physical, mental, wenno spiritual nga aspeto ti panagbiag dagiti mamati, wenno ti iglesia na. Daytoy ti urayan na, nga mang padaras, iti panagsubli ni Kristo, nga mangala, dagitoy, nga dani tinananay nga aspeto, ti panagbiag. Wen kakabsat, titupi ko tayo iti daytoy nga agsapa, ket di patuloy nga panakaananay, the finishing touches of our faith, to be ready and prepared for the coming of Christ. Dahil na ananay, nga panangikat, iti panagduwa-duwa. Wen kakabsat, dahil iti panagduwa-duwa, nagdara sa sumrek, sumken, iti puso, iti panunot, iti maysa nga tao. Uray pa'y kadagiti mamati. Isungarod nga daytoy, iti tupiko tayo, tadaytoy iti dakkel apakatinlagan, ti kaaduan. Akas iti ili ti Israel di, isu nga adu ti napasag, napukaw iti letang, ket duwalaeng, iti naggapu di Ehipto, ti nakastrek, iti Kanaan, gapu iti daytoy panagduwa-duwa. Isungarod kakabsat, isentro tayo, iti panagadal tayo,
No kasano iti seserrek ti panagduadua. No kasano ti panangsulisog ni Satanas. Iti apo kan mangisalakan tayo tapno agduadua isuna. Nga isuket pudno nga anak ti Dios. Ken dagiti paspasamak iti nasantuan na kasuratan. Ken ti kayat ti Dios. Nga madda kada tayo tapnunan anay nga maikat iti panagduadua tayo bilang mamati ken kuana. Kitan tayo man kakabsat. Iti seserrek, iti panagduadua. Masarakan iti Genesis 3, 1 inggan 5. Itan ti uleg, iso idi, akasisikapan kadagiti amin nga animal iti daga, ngay naramid ni Jehovah Dios. Ket iso kinunana iti babae, pudnuaya a kinuna ti Dios, saan kay amangan iti amin na kayo iti minuyungan, ket ti babae, kinunana iti uleg, kadagiti bunga, dagiti kay kayo ti minuyungan, na ipalubos, mangan kami. Ngem iti bunga, iti kayo nga da, iti tenga ti minuyungan, kinuna ti Dios, di kay ito kanen, ken uray sa giden, dilaket tamatay kayo. Ket ti uleg kinuna ti babae, saan apudno amatay kayon to? Tati Dios ammuna nga iti aldaw apanangan nyo iti dayta dagiti matayo maluktanto ket kasla kayton iti Dios a makaammo iti naimbag ken ti dakes. So nga makita tayo ti iseserrek iti panagduadua. Ti promotor ti panagduadua awan sa bali no dini Satanas. Ket sinulisog na dagiti muna nga naganak tayo. Ket natnagda iti dayti nga suliso. Nadanda ti panagduadua. Rinibisir na pa ni Eva, ti pudno nga inbaga ti Dios. Binalbaliwan na. Takuna ti Dios, kakabsat, ken gagayem. Iti Genesis 2:16, ket ni Jehovah Dios imbilin na iti tao, a kinunana kadagiti amin akayo iti minuyungan, mangan kanto asiwayawaya. Ngem iti aggapu iti kayo, ti panakamu iti imbag ken ti dakes saan munto akanen. Ta iti aldaw apanangan mo iti dayjay, matay kanto adi bumuro. Talaga nga sigurado, tiyak, nga matay iti tao, no salungasingen ti tao dayjay nga bilin. Ngam ni Eva, makita tayo, uray pay ni Adan, nadanda ti panagduadua iti sao ti Dios. Isu nga panagduadua, may isa nga faktor iti panakatnag iti tao. Saan ap maisalakan? Gapu iti panagduadua. Wen kakabsat, kitan tayo iti panangsulisog ni Satanas, iti anak ti Dios. Uno ni Kristo, iti mangrugi, iti panagministeryo na. Iti Mateo 4:3 kan iti 6. Kasto iti kunana kakabsat ken gagayan. Ket imay ken kuana ti mannulisog. Ket kinunana ken kuana, no sika ti anak ti Dios. No sika ti anak ti Dios. Kayat ni Satanas kapag dua-duaen na ni Kristo nga isuket pudno wenno saan apudno nga anak ti Dios. Ket kunana ibilin mo adag ito'y bato, agbalinda at tinapay. Ket versikulo 6, ket kinunana ken kuana, no sikati anak ti Dios, pinaminduana kakabsat. Tumapwak ka man ipo dito'y agingga iti baba, tadanay surat, iso ibilin nanto kadag iti anghel na, ipapanken ka, ket sakruyan da kanto kadagiti imada. Amangan laket ta may tibkul ta sakam iti bato. So nga makita tayo kakabsat, iti iseserrek ken ti panagtultuloy ti kabusor ti Dios. Nga pagduaduaen dagiti tattao. May panggep iti Dios ken iti pagayatan ti Dios. Ti kinatao ti Dios, ti karakter na ken iti linteg iti Dios. Wen kakabsat, ti sao ti Dios, wenno ti linteg na. Takunana ti nasanto na kasuratan,
mapukaw ti amin na banag. Ngam ti sao ti Dios mataginayon. Dayta ti kayat nga perjen dadaelen ti kabusor kakabsat. Isu nga ti sao ti Dios ken ti sao ti tao dakkel ti pagdumaan. Kitan tayo man kakabsat. Iti maysa nga disipulo ni Kristo nga mauawag iti ni Tomas ama nagduadua. Iti Juan 20, 24 ken 25. Ngem ni Tomas amanagan didimo maysa kadagiti 10 ket 2. Awan kadakwada idi immay ni Jesus ket kinunada ken kuana nga rud dagiti sabsabali nga adalan. Nakita mi ti Apo. Ngem isu kinunana kadakwada no jak makita kadagiti imana ti gapwanan dagiti lansa ken iserrekot toy ramay ko iti naggapwan dagiti lansa ken iserrekot ti imak iti bakrang na jak to mamati. Isu nga dayjay makun ko na nga jak pati jak kita. Dayta ni Tomas, dayta ti kaadwan nga tattao uray pay kadagiti agkun ko na nga mamati iti Dios wenno ken Kristo. May kadua, mapantay man ken ni Apostol Pablo nga dati Saulo nga nagbalin nga Pablo. Kunana iti umuna nga Timoteo 1:1 ken 13. Ni Pablo apostol ni Kristo Jesus gapo iti bilin ti Dios amang isalakan kada tayo ken ni Kristo Jesus nga inanama tayo. Idinto nga idipunganay managtabbaaw ken manangidadanes ken manamar parigatak nupay kasta nagun udak ti asi agsipud ta inaramid ko adjak amamu idijak pay namati. Napia ni Saulo wenno ni Pablo kakabsat. Tadayji ket inosente isuna nga mangar aramid ngem ni Tomas direkta nga awan ti pammati na. So nga makita tayo kakabsat iti pagdumaan iti pammati ken iti panagdua-dua. Isungar nga ti tupi ko tayo kasano nga anay nga maikat daytoy nga panagdua-dua. Bilang panglukat a kapanunutan no dadduma adu dagiti mariribok nang nangruna kadagiti nabiit pay iti na Kristiyanuan a panagbiag. Gapo kadagiti sing-singasing ti dua-dua. Uno panagdua-dua. Wen kakabsat. Isu nga dayjay no simken dayjay panagdua-dua awanen natnagen ti pammati. Awanen ti pammati ken Apo Dios ken Kristo uray pay ti sasauna. So nga adu dagiti banbanag iti Biblia adida maibuksilan wenno uray man lano maawatan. Ket dagitoy ti aramaten ni Satanas apang regreg iti pammatida iti nasantuan na surat akas paltiing anaggapu iti Dios. Ket saludsuden da kasanut panakaammukto iti nalinteg adalan no ti Biblia ti agpayso sa uti Dios. Kasanut panakailapsot ko kadagitoy adwa-dwa ken riribok. So nga laglagipen tayo dagitoy kakabsat ken gagayem. Ti Dios uray kaano man di natay kiddawen amamati no di natay ikkan ti umdas a pamaneknek a pangibatayan iti pammati tayo. Pangibatayan tayo iti pammati tayo dagiti sa uti Dios. Dagiti inpaltiing na, dagiti inaramid na a pinarsuana. Dagito iti pamaneknek nga dapud no a Dios nga nang parswa kadagitoy. Ti kaadana, ti kababalin na, ti kinapudno ti sauna. Mapasingkedanda amin, babayin ti pamaneknek a makapatulok, iti nakem tayo, ket nawadwad ti kastoy a pamaneknek. No pay kasta, ti Dios di napulos inikkat, ti pakabalinan nga agdua-dua. We are free to doubt, ngam kuna nakakabsat. Ti Dios di napulos inikkat kada tayo daytoy. Isu nga ti Dios ket ayat apay inikkan na tayo ti waya-waya. Mamati tayo man uno saan. Ngem anya ti bunga na no di tayo mamati. Dayjay ti problema kakabsat. Isu nga ti pamati tayo masapul a maibatay iti pamaneknek. Saan nga iti
panangipabuya. Dagijay mayat nga agdwa-dwa, may kandanto iti gundaway. Ngem dagijay agkalikagom, ang mga mukod, iti pudno makasarak danto tinawad-wad a pamaneknek. Apang ibatayan da, iti pamati da. So nga dagiti agpatingga a panunot ti tao, di da matukod anan-anay. Ti kababalin, wenno dagiti aramid ti maysa, nga awan patinggana. Isu nga iti katatademan a saririt, ken kangangatuan, tiyadal na nga isip, dayta na santuan anabiyag, masapul ngagtaeng asikakawes, iti palimed, wen kakabsat. Ket ti palimed maysa nga gapu, nuapay nga adu ti saan nga mamati, adu ti adda pa nagduwa-duwa na. Isu nga kunana nga rod ini Job, iti 11, 7 ken 8, gapu iti panang bukibok, masarakam aya ti Dios, masarakam aya anay ti man nakabalin, nangato akas langit, anya ti mabalin mo nga aramiden, naununeg nga iti tanem, anya ti mabalin mo nga amuen. Ket kunan Apostol Pablo, o nagunegen dagiti kinabaknang ti sirib ken timet panakaammo ti Dios. Anya ket din ti sana panakatukod kadagiti pakinakem na. Ken ti saan na panakasukimat kadagiti kadawian na. Masarakan iti Roma 11:33. Ngem nupay dagiti ululep ken sipnget agliklik mutda iti arpad na kinalinteg ken kinahustisya tinagbatayan ti trono na. Kinalinteg ken kinahustisya. Laglagi tayo kakabsat. Daytoy tinakabatayan ti trono ti Dios. Aginggat ditoy kaadayo, mabalintay a maawatan, ti panakibiyang na kada tayo. Ken dagiti manignay ken kuana nga agaramid. Tapno mabalintayo a makita, ti aglablabunan nga ayat, ken asi, a maitipon iti awan patpatinggana apan nakabalin. So kadagiti panggep na adun maawatan tayo. Akas ti kaadu ti masapul tayo nga amwen nga agpaay ti pagimbagan tayo. Ket no adda di tay pay maawatan, rebbeng tay nga italek iti ima. Amaman nakabalin unay ken iti puso anapnuan ayat. Kakabsat ken gagayem no daman kanubanag nga san nga maawatan, rebbeng tay nga italek iti ima aman nakabalin unay, ken iti puso anapnuan ayat. No agkurang tay ijay, wunusan tay nga maaramidan, dijay nga sumrek, iti panagduado. So nga ti umuna punto, dagiti palimed ti sao ti Dios. Dagiti palimed ti sao ti Dios. Ti sao ti Dios kasi ti kababalin ti akin sao, iparang na dagiti palimed, nga uray kaanuman, dinto mabalin nga ibuksilan, analaing dagiti bumiddot a parswa. So no santay nga mabuksilan, santay nga maawatan, no da tayo nga dapagpatinggaan na, unag kamali, unag dabiddot tayo, a pinarswa, wen kakabsat, tatalaga nga ti tao, agturong, iti panagbiddot, wana panagkamali, gapo, iti, isusukir tayo kini Apo Dios, iti pagayatan na. Takunana, ti seserek ti basol dito'y lubong. Ti panagbalin ni Kristo alasag, ti panakapabarong agbiag, ti panagungar, ken adu payasab sa baliabanag, anay parang iti uneg ti Biblia, isudat palpalimed, anaglaus, anaguneg nga ibuksilan ti isip ti tao. When no uray tukuden, anaan-anay, when kakabsat, no ti bukod tayo nga pakapanunutan, narigat, agkamali tayo. No saan tayo nga, luktan, iti sao ti Dios. Ket dijay tayo nga makita, iti nananay nga lawag wenno pagayatan ti Dios. Kadag ito'y nga banbanag, iti nasantuan. Asa una, nga mawan ti pambar tayo, nga agdwa-dwa, iti sao ti Dios. Gapot ta di tayo maawatan dagiti palimed, ti panangaywan ti Dios. So nga ti uneg to'y agdama alubong, malikmot tayo akanayon kadagiti palimed, adi tayo matukod. Dagiti kanumuan akita ti biyag, iparangda ti maysa pagrikutan, adi mailawlawag dagiti kalaingan a pilosopo. Wen kakabsat, uray pay no sino ti kasisiribanen nga tao dito rabaw ti daga. Wen kakabsat, adala ta limitasyon na, adala ta pagkurangan na, iti panangam mo, tinananay
nga sao ti Dios. So nga ti uray sa dinuman, ada pagsidsidaawan aditay maamuan. Mas daw tay nga rod aya a makasarak nga iti na espirituan na lubong at damet palpalimid aditay matukod. Tiyan ti pagrikutan adda ti kinakapoy ken kinakurapay ti isip ti tao. Wen kakabsat. Daytoy ti panunuten tay kuma adda limitasyon tayo. Makunkuna tayo nga fallible. Ti Diyos lang ti infallible. Ti Diyos lang ti saan ngagkamali. Pati tao adda tendency nga agkamali wen kakabsat. So nga kunana ti yan ti pagrikutan adda ti kinakapoy ken kinakurapay ti isip ti tao. Nga madaumdas nga ented ti Dios kada tayo. Iti uneg dagiti nasantuan na sursurat apam maneknek nga isudat sao ti Dios. Ket saan tayo masapul iti agpangpangadwa iti sauna gapula kaditay maawatan dagiti amin na palimid ti kinadiyos na. Gapu kadi nga santay nga maawatan isu daytoyen ti gapu puon ti panagduadua tayo iti sasao ti Dios. May kadwa puntos narigat nga awaten. Wen kakabsat. Umuna palimid tatamanen narigat nga awaten. So nga kunan Apostol Pedro iti 2 Pedro 3:16 kunana addadaduma abanag anarigat nga awaten adagiti awan ti ammuda ken dagiti di natalged akilkilwenda amaipaay ti pakadadaelan damet laeng. So nga makita tayo kakabsat dagiti dadduma awan ti ammuda dagiti dadduma kilkilwenda. So nga makita tayo kakabsat ter aramiden dagiti tattao ti sasaw ti Dios handa nga amuin kilwenda pay wen kakabsat. So nga dagiti narigat a sao tinasantuan na surat isudat in rupir dagiti managduadua apag sam makedanda a bumusor iti Biblia. Ngem lugar a kasta isuda ket di ti maysa na pigsa apam maneknek ngem paltiing ti Dios ti Biblia wen kakabsat. Isu nga no sombrat ti narigat apan nahaawat dita dumawat tayo ti sirib pan nakaawat manipud iti Dios. Ket ipakita na kada tayo tinabatad tinalawag akayat asawen dagiti nga sasauna. Wen kakabsat no kuman awan linasud na ana ilanad may papaniti Dios no kasaan laa dagiti nalakatay a maawatan no kuman ti kinadakkel ken kinatanok na mabali na petpetan dagiti nababbaba a panunot ti Biblia saan nan nga ikutan dagiti di agbidtot amang ipapati iti kaadda ken kuana tinadyosan aturay. Isu nga ti kinarimbaw ken kinalimed dagiti parang nabanbanag isu daket di timang papigsa iti pamati at ti Biblia isot sa uti Dios. Isu nga makita tayo ti maysa nga buneng kakabsat nga nangudel. Nohan mo nga ipaid iti pagasaan tumadem nga ta kakabsat kasta ti sa uti Dios. Masapol nga adalem ken ada tulong ti Dios. Tapno maawatan tayo nga nalaing ti kayat nga ipakaammo ti Dios babaen ti sauna. So nga ti Biblia iparang na ti kinapudno. Iti nalaka a pamayan a maibagay kadagiti pakasapulan ken kalkalikaguman ti puso ti tao. Na magsiddaw ken nangayaw kadagiti kalaingan iti panaka asaasda apan panunot. No pay kasta dagiti nanumo kenawan adalda mabalindamet nga ilasin ti dalan apakay salakanan. Ket no pay kasta dagitoy nalakat pan nakaisawang da kinapudno saklawen da dagiti banag anangato. Mangnibinibi ken rimbawan da unay ti pan nakabalin ti tao. Nga umawat iti kasta a mabalin nga awaten taylataydan agsipud ta Dios tinangisao kadakwada. Isu nga no mangyagtay ti sao ti Dios, patsentay kuma. Tapay, dahil takot sao ti Dios. Ket ti Dios tinang parswa kada tayo, rebeng na nga patsentay isu na, pagdayawan tayo, pagserbyan tayo isu na. Isu nga iti kasta pamayan, na iwayat kada tayo ti gakat ti panakaysalakan. Tapno tunggal kararwa makita na kuma, dagiti addang amasapula pag naen na, iti panagbabawi na ngagturong iti Dios. Ken pamati na ken apo tayo Hesus Kristo tapno maisalakan amayan nurot
iti pamayan nga intuding ti Dios. Mayan nurot amay na intuding ti Dios. Nupay kasta iti uneg dagitoy a kinapudno analaka a maawatan adda palpalimed. Apaka italimengan ti dayagna palpalimed a mangartap iti isip iti panagsukimat na ngem papigsaen na dayjay napasnek ngagsapsapul iti kinapudno iti panagraem ken pammati na wen kakabsat kasapulan laeng kano iti napasnek a panangsapul ti kinapudno panagraem ken pammati isu nga tunggal adda ti panangsukimat na iti Biblia umun-uneg ti pammati na nga isot sao ti si bibiyag a Dios ket tinatagitawan na rason agruknoy iti sango ti kinadayag tinadyusan apaltiin. So nga makita tayo kakabsat, napay nga ti pudno nga edukasyon kat agbalin ka nga napakumbaba. Pudno nga edukasyon, agbalin ka nga napakumbaba. Tapay ni Kristo, iti makunko na nga naindaklan a manursuro. Kat tinsuro na, agsursuro kayo kanyak. Tasyak na emmaak, ken napakumbaba. Dahita kakabsat iti pudno nga edukasyon. Pagbalinan na tayo, iti galad akas ken Kristo nga naemma ken napakumbaba. Ngam ti ulbud nga edukasyon, patangsitan na tayo. Be proud, you're a teacher. So nga makita tayo kakabsat, ti pudno ken iti ulbud. Isu nga rod nga, makita tayo nga ti lubong dangadang ti Dios ken ti kabusor. May katlo a puntos kakabsat, nasirsirib ti Dios, ngem da tayo. Ulitek, tan kumangagpanakkel ti tao. Tati tao kayat na, ang nasirsiripay, ngem iti Dios. So nga ti panang bigbig, adi tay maawatan analaing. Dagiti dadakkel a kinapudno ti Biblia, isulaing ti panang nganugot at isip ti tao, saan nga umdas, nga mangpetpet ti awan patinggana. Ket ti tao, agraman iti sangkabasit, ken ababa amagawat na di na maawatan dagiti pangpanggep tinapnuan kinasirib ti Dios. Wen kakabsat. Bilangan man tabuk mo no kay mabilangan. Bilangan man dagiti bitwen iti tangatang. Bilangan man dagiti darat iti baybay. Wen kakabsat. Di tay akabailan nga bilangin. Ngam ti Dios ammuna. Amen. Isu nga ron nga, nasirsirib ti Diyos, ngam datayo. Dahiti kuma, iti maysa nga gapo, nga santay nga agduadwa, santay nga agtangsit, uno agpangato. Nudikat, agpakumbaba tayo, iti Diyos. May kapatapuntos, ti pakasulisugan, nga agduadwa. Agsipud ta di da matukod, dagiti amin na palimed ti sao ti Diyos, dagiti managduadwa, ken di mamati, iwalinda ti sao ti Dios. Ket saan nga amin ngagkuna ang mamati iti Biblia, ti makalapsot, iti dayti apunto. Taure pa dagiti mamati, anya taramiden da, balikugan da, balbaliwan da, kisayan da, ngayunan da. So nga da apostol kunana, iti Hebreo 3:12, kitain nyo nga rod kakabsat, dilaket ta addanto ti siya sino man kada kayo, ti maysa puso adakes, asaan na mamati, tapno umadayo, iti Diyos as ibibiyag. So nga rumbeng nga adalen nga nalaing, dagiti sursur ti Biblia, ken sukimaten pay, dagiti nauneg banbanag ti Diyos. Kunan Apostol Pablo, umuna Korinto 2:10, nulaket na ipaltiing da, iti nasantuan na surat. If it is written, patyo, ngano sana na isurat, saan? When kakabsat, tamabalin, ngagbalin nga dahi tikat, nayon wano kisay. So nga numan pa'y, dagiti nalime da banbanag biyang ni Jehovah Diyos tayo, dagiti naipaltiing abanbanag biyang tayo. Deuteronomy 29:29. So nga awan ti rason ti tao, ngagduadwa, uno saan na mamati, iti Diyos. Wenno ti tao kat saan na maisalakan. Sino? Ti akin nakem, dahil ito'y panagduadwa. Di introduction tayo pilarot tayo kakabsat, ti kabuso. Ngam aramid ni Satanas, ti mangbaliktad,
kadagiti managsukimat apan nakabalin ti isip. Ti sang kabasit a kinatangsit ilaok na iti pan nakaadal ti kinapudno ti Biblia. Tapno dagiti tattao mapukaw da ti anos da. Ket mariknada iti pan nakaabak no saan da amay buksilan ti iso amin na paset ti nasantuan na surat iti kapkap nekanda. Wen kakabsa. So nga makita tayo nasandan nga mapnag, balik ko gandan. Ti sao ti Diyos. Kapuda jay kinatangsit. So maka ipababa unay kadakwada, ti panang bigbig da, adida maawatan, dagiti na ipaltiing asao. Madida ag panuray asi aano saging gat pan nakakita ti Diyos. At tumutupen, ngay pakaamuna ti kinapudno kadakwada. Wait unto the Lord. Kat iso na ti mangiparangarang kada tayo. No aganos tayo. Ngagpakpakaasi ken kuana. So nga mariknada ati bukod da sirib. Ana tagitawan dasen apanangawat da iti nasantuan na surat. Ket no saan da na maaramid da ito'y libakendan ti kinaagturay na. So nga makita tayo kakabsa. Jay no apay nga ni Kristo linibakmut dagiti disipulos wen kakabsa. Gapo day jay panagduadwa. Jay bagi. So agpaiso nga do kadagiti teorya ken doktrina ngem pagpagarup ti kadwa na kasla naggapuda iti Biblia. Sanda na ibatay iti sursuro na no diket maisungani da iti ibatad ti espiritu iti naipaltiing. So nga dagitoy isudat mamagduadwa ken mangriribok kadagiti adu apan panunot. So nga makita tayo dagiti adu nga teorya ken doktrina ngay pagarup daket sursuro ti Biblia gayam san gayam nga pinaltiingan ti Dios ti espiritu ti Dios dagitoy. So nga kuna dagitoy isudat mamagduadwa ken mangriribok kadagiti adu a panunot. So nupay kasta sanda may pabasol iti sao ti Dios. No diket iti panang killo-killo ti tao ken kuana. So nga makita tayo scripture twisting. Yan po. Baliko ganda, killo-kilwanda dagitoy sasaw ti Dios. No kuman mabalin dagiti na parswa agon uden tinananaya pan nakaamu ti Dios kadagiti aramid na enton madanon dan daytoy kasasaad dikad awanton pakasapsapulan na kadakwada ngagsukain iti kinapudno. Satisfied dan handa kahit nagtultuloy yan. Enough kunadan, enough is enough. Ngem kunana wenno rumang ayen iti pannakaamu wenno dumakkel iti isip ken puso. Agnani agtultuloy kuma. Arumang ay tapno kuna dumakkel ti isip ken iti puso. So nga ti Dios santo nga isu ti kangatuanen kada ati tati tao idinto nadanunan ti paginggaan ti amwen ken nadalen isardeng nantun ti agtulong. So dayjay kakabsat nagsardingen saanen nga nagtuloy nga mangammo iti sao wenno pagayatan ti Dios. So agyaman tayo ket ti Dios sa saana kasta ti maararamid. Taadula tam tagtultuloy. Ngagad adal inggana ti makagteng tayo ti kinananay. Akas iti tupi ka tayo panakan anay apanangikat iti panagduadwa. So nga ti Dios isot awan patinggana. Isot nakailemmengan dagiti isu amin nagameng ti sirib ken panakam. Ngarud no kayat mo nga may kat ti panagduadwa may panggapi ti Dios napo Dios ka iti dumawatan. Napo Dios ti pagdawatan ti kinasirib no panakam mo. Ket uray aginggat agnanayon nga awaning gana ngagsoksokimat ken agad adal dagiti tao nupay kasta uray kaanuman saan danto amaputput dagiti gameng ti kinasirib na kinaimbag na ken pannakabalin na. Isur nga unlimited ti Dios. Almighty, omniscient, omnipotent. So nga makita tayo talaga nga superlative. Han tayo nga matukod iti kina anay ti Dios. Numan pay kayat na agturong tayo dayjay maabot tayo. Ti perfecto nga pannakaawat iti tao ket tulungan ti Dios. Ti tunggal tao nga makagteng iti pannakaananay iti tunggal maysa kada tayo nang runa iti daytoy tupiko may kat iti panagduadwa. May kalima puntos inuten na alukasan. So nga makita tayo inot tapay nakapoy tayo.
nakurapay tayo. No biglaan na tayo ngay. Maawat tayo ngayon sigida. Kasi naman silaw kakabsat. Ni parang daken ka, dyan nakasilsilaw nga lawag. Nagpigsa nga lawag. Anya ti mapasama kita mata tayo. Mabulsikan pa ikindi. Di sobra nga lawag na. Isungar nga inuten ti Diyos alukasan. Dagiti panggep na. So nga panggep ti Diyos, nga uray iti dayto yabiyag. Dagiti kinapudno iti sauna, maininot danto amaluklukasan. Kadagiti tattao na. Tattao na. May salaing ti pamayan, apang gunod, iti daytoy apan nakaammo. Ulitek kakabsat, may salaing ti pamayan. Apan ang gunod, daytoy apan nakaammo. Tilaeng pakabalinan tayo, amang gunod, ti panakaammo iti sao, iso ti panakaaramat, ti silaw, ti Espiritu Santo. Iso ako na Apostol Pablo, ti muna Corinto, 2:10-11, dagiti banbanag ti Dios, awan ti makaammo kadakwada, no di ti Espiritu ti Dios. Kat Espiritu, sukimaten na, dagiti iso amin, abanbanag. Iso ngarod nga iso ti kasapulan tayo, ti Espiritu ti Dios, tapno magunod tayo, ti panakaawat, panakaammo, ti sao ti Dios. Ket ti inkari ti mangisalakan kadagiti pasurot na kunana, iti Juan 16:13-14, ento numay dayjay Espiritu ti kinapudno. Idalan na kayto ti amin a kinapudno. Tamangalan to ti iti kukwak, ket ti pakaammunan to kada kayo. Aso anya kado ti ipakaamuna kakabsat, pangalan na ken Kristo. Ken Kristo, tapay, tani Kristo, naggapumot iti Ama. Iso nga makita tayo, the source is the Father, the channel is Jesus Christ, and man is the benefactor. Datayo, iti ag tawid, wano umawat, kadagitoy nga, naggapu iti Diyos, babayan ken Kristo. Wen kakabsat, ket anya kadipay, ti rason ti tao, nga narigat nga maawatan ti sao ti Diyos, wano agduadwa, kadagitoy, adapay kadi, mairason kuma ti tao, may kanem apuntos. Aramaten, tapanunot mo. Ti Diyos kalikaguman na at ti tao, aramaten na kuma, dagiti pan nakabalin, ngagrason. Ket ti panangadal ti Biblia, papigsaen, ken ipangatunan to, ti isip. Ket awan sa bali nga adal, ang makaaramid iti kasta. Ngem, nupay kasta, alwadan tay kuma, tadi tay di Diyosen, ti rason, puno sirib tayo. Ngay torturayan ti kinakapoy, ken kinakuriteng, ti kinatao. Ket no di tay kayat ama ulpan, ti pannakaawat tayo kadagiti sursurat, iti kasta adi maawatan, uray dagiti kalawagan a kinapudno, ngarud, masapol nga ikutantay, ti kinatulnog. Ken panagtalek, ti maysa abasit nga ubing, asisasagana nga agsursuro, ket dawaten tay titulong ti Espiritu Santo. Daytoy kuma ti maadda kada tayo. Tapno ti panagduadwa, awanan panagpamati, mapunas kada tayo. Ken ti panakarikna, ti panakabalin, ken sirib ti Dios. Ken ti ditay panakabalin amang balabala, ti kinadakkel na, dagdagen datay kuma, nga agpakumbaba. Ket luktantay kumati sa una, abuyugen, tinasantuan a panagraem, akaslattay simrektay, iti arpad ti Dios. Ket into numaytay ti Biblia, ti rason masapul na abigbigen, ti maysa anangat ngatong emisu, ket ti puso ken panunot masapul da, ti agroknoy iti dakkel asyak, ti Dios, dakkel a Dios, agroknoy tayo, iti Dios. So nga makita tayo, agroknoy, agpakumbaba tayo, iti Diyos. San nga da tayo, agbali na Diyos, iti bagbagi tayo. So nga adudag iti agparangakas na narigat, weno nasipnget, nga ipaawat kan ibatad to ti Diyos. Kada gijay amang birbirok, iti panakaawat da kadakwada. Ngem no awan ti panangidalan ti Espiritu Santo, agpeggad tayo tulaeng, akan kanayon, amang tiritir, kadagiti sursurat, wenno sa bali, iti panangipatarus kadakwada. Laglagi-pen tayo kakabsat. No one ti Espiritu Santo nga mangidalan kada tayo. Iti panangadal,
iti sasaw ti Dios, anya kano ti mapasamak, dito yung asaw ti Dios, matiritir. Kat sabali, iti panakaawat, when panakay pataros na. So nga adda-adu pa nagbasbasa iti Biblia, nga awan ti maalala, no diket pagdaksan. Tapay ko na nakakabsat, no ti sao ti Dios maluktan asaan na mabuyugan, iti panagraem, ken panagkararag. Adu ngamin di agadal ti Biblia, adu ti preconceived idea. Ikabil na di isip da, yung tinasantuan na kasuratan. Saan nga di nasantuan na kasuratan, ti ikabil na di isip da. Uwan kakabsat. Iyamti nga umuna da ito'y, awatin tayo, no niya tinabasa tayo. Kas jay kumakakabsat, it must be exegesis. Saan nga exegesis? Dahil di sa uti Diyos, ti ikabil dito'y. Saan nga da ito'y ti ikabil yung ti sa uti Diyos? Uwan kakabsat. Takunana kakabsat, no ti sao ti Diyos maluktan na sana mabuyugan, ti panagraem ken panagkararag, no dagiti panunot ken ayat saan dang agtalina edi ti Diyos, when may tunos iti pagayatan na, ti isip makulaapan iti duwa-duwa. Ket no kasta ti panangadal iti Biblia, mapapigsa ti panagduwa-duwa. Isu nga ti panggep, when ti aramiden ti kabusor, iturayan na dagiti panunot. Ket isingasing na dagiti panangipataros adi umiso. So nga makita tayo nagadat agdidin ni bate nakin pasurot dagiti kakabsat. Han nga kayat ti Dios apag didibat siyan ti sao ti Dios. Ited mo lang, imulang ketag tubo, ketag bunga. Anya klase bunga? Di jay munton nga makita. Tati bunga ti pakakitaan. Wen kakabsat. Kano man na dagiti tao saan da sapulen. Babayan ti sao kenaramid, ti panakitunos da iti Dios. No pay kasanot kalainda iti adal, agpeggad da abumiddut, iti panangawat da iti surat. Ket sana natalged ti agtalek, iti panangilawlawag da. Dagijay ngagsuksukimat iti nasantuan na surat, tapno agbirok da kadagiti pakapilawan, awan na espirituan, apanagis-isip da. Wen kakabsat. Isungar nga nulok tam ti Biblia, adda kinapakumbaba, adda panagraem, adda panagdawat iti tulong ti Espiritu ti Dios. Isunga ti panangaramat da iti sungani a panagkita, makasarak danto kadagiti adu a pambarda nga agduwa-duwa. Ken di mamati kadagiti banbanag nga agdadata analawag ken nalaka. So, may kapito a puntos kakabsat. Tigapu ti panagduwa-duwa. No pa'y mabalinda kalubban, tigapo ti panagduwa-duwa, ken panagngata-ngatada, iti kaadduan na, ti panggepda agtaod, iti panagayatda, iti basol. Naimas ngamin ti basol. Han kadi? Naimas dagiti parparit ti Dios. Han kadi? Dagitoy ti makagapo. No apay nga ti tao, sanda nga awaten, ti sao ti Dios. Adu dagiti saan nga mayat, gapo ti panagayat iti basol. Iti panawen ti Sodoma ken Gomorra. Iti panawen ni Noe, iti panakariba ti Jerusalem. Ken uray pay tagdama. A panawen tayo kakabsat. San kadi nga gapo iti basol, sumot lang ti makagapo. Ramot puon iti panagduado. So nga dagiti sursuro ken iparparit ti sao ti Dios. Saan ang makaparagsak, iti natangsit, ken naayat iti baso la puso. Ulitin kakabsat, dagiti sursuro ken iparparit ti sao ti Dios. Saan ang makaparagsak, iti natangsit, ken naayat iti baso la puso. Ket dagijay ngagmadi, ngagtulnog kadagiti kiddawen na, si sasagana da, ngagduwa-duwa, iti kinaturay na. Ket tapno mamuantay ti pudno, masapul nga da napasnek, at arigagay tayo ang mga mo'y ti pudno, ken naayat a puso, nga agtulnog, ken kwan. Ket amin nga agadal ti Biblia, iti kastoy a kananakem, makasarak danto, iti nawadwad a pamaneknek, nga iso, daytoy ket sao ti Dios. Ket magunudan danto ti pannakaawat, kadagiti kinapudnuna, a mamagsirib kadakwada, nga agpaay, iti pannakaisalakan. Ni Kristo kinunana ti Juan 7:17. Na dagpanggep nga garamit ti pagayatan na maamuan nanto.
ti may papan, ti sursurok. Lugar asal saludsudem, ken supsupyatem, dayjay di ka maawatan, ipangagmuket di, ti silaw, anang lawagen ken ka. Ket umawat kan tupay, iti dakdakkel, asilaw, wenno lawag. So nga babaen ti parabor ni Kristo, aramidem ti tunggal annong, ama ibatad, ita, apan nakaawat mo. Ket kabailamton nga awaten, ken aramiden, dagijay apagduadwaam ita. May kawalwa puntos, ti pamaneknek, ti kapadasan. Experience the best teacher. Adamay sa pamaneknek nga agdadata kadagiti su amin. Iti kalaingan ti adal, wenno ti kaningnengan nga agbasa, ti pamaneknek, ti kapadasan. So nga makita tayo kapsat, ti nakaadal kung ti awantadal na, kita ti kapadasan da. Makita tayo, ti pagdumaan da. So nga ti Diyos, awisan na tayo amang padas, ngagpaay kada tayo metlaing, ti kinaagpaiso ti sauna. Ti kinapudno dagiti karkarina. Kunani David, iti Salmo 34:8, nanamen nyo, ket kitain nyo, tani Jehovah na imbang. Nanamen nyo, ramanam kakabsa. So nga God is good. All the time, kuna dagiti adwa Kristiyano. Ngum no may ti panubok, pagdua-dua. Agdua-dua tiyado. Lugar nga agsadag tayo ti sao ti sabali, datayo metlaing ti mangnanang. Kunana, dumawat kayo, ket umawat kayto. So dayjay kakabsat, ask and it shall be given. Kasano tenge kanapo Dios, di tayo dumawat. Dabak nang tayo mo, ang tayo anak urapay. Isungar nga, dumawat kayo iti Dios. Ket ikan na tayo. So nga dagiti karina, matungpal danto. Adda ka din baga ti Diyos, nga saan nga matungpal? Awan pa'y ti pinagkurang da, uray ka anuman, saan danto nga agkurang. Ket into umadani tayo kay ken Jesus, ket agragu tayo ti kinapudno na itayat na, agpukaw to dagiti dua-dua. Kensip met tayo, gaput lawag, ti panakiaddana. Wen kakabsat. Takuna ni Kristo, siyak ti lawag, ti lubong. Siyak ti silaw, ti lubong. So nga na Apostol Pablo kunana, ati Diyos, isot, nang lukat kada tayo. Iti pan nakabalin, iti sipnget. Ket inyalatim na tayo, iti pagaryan, ti dongdongwen na, nga anak, Kolosas 1:13. Ket tunggal may sa manipod, ken patay, imalis ti biyag. Paneknekan na ati Diyos, ket pudno, Juan 3:33. So nga ti Diyos ket pudno, ti sauna pudno, tilinteg na pudno. So nga ni Kristo asidegen, ti ay na. Nagbalin tayo nga nananay, apudno, ken ni Apo Diyos, ken ni Kristo. So nga mabalin na ngay paneknek, nasapol ko idi ti tulong, ket nasarakak, ken Jesus. Tunggal pagkurangan na punuan, tibisin ti kararwa na pennek, ket ita ti Biblia, iso kanyakon ti paltiing ni Yesu Kristo. Ket saludsudem no apay mamatya ken Jesus, agsipod ta iso kanyak tinadyusan amang isalakan. Apay apat check ti Biblia, agsipod ta nasarakak nga iso timek ti Dios. Amay paay iti kararwa. So nga mabalin akada tay metlaeng masarakan ti panang saksi. At ti Biblia pudno ket ni Kristo anak ti Dios. Anya kano ti saksyan tayo, ti Biblia ket pudno. Ni Kristo, anak ti Dios. Hantay nga baliktadin da Jacob sa ta, hanga Diyos, anak. Tudi kat anak ti Dios. Tadya ama, ti may maysa, apudno a Dios. Ket ni Kristo, mabalin nga awagan tayo nga Dios, gaputa, anak ti Dios. Ket mabalin mat nga awagan nga tao, gaputa, anak ti tao. Ammo tayo, adi tayo sursuruten, dagiti palpaltuad asar sarita. Ni Pedro kunana, iti 2 Pedro 3:18, rumangay kayo kuma, iti grasya, ken iti panangammo, ken apo tayo, ken mangisalakan ni Hesus Kristo. Do dagiti tao ti Dios, rumangrangay da iti parabor, gon oden danto ti agsarday, tinalawlawag apan nakaawat, iti sauna, masukalan danto ti barwa silaw, ken imnas, ti uneg dagiti sagrado
akinapudno, kasta ti pudno, ana aramid iti historia, ti iglesia ti amin na panawen, ket kastantumet agtultuloy ama aramid, aginggat panungpalan. Kunan ti Proverbio 4:18, ti danati nalinteg, kas iti na anaraar ti agsapa, arumanyag aruman ranyag, agingga iti napaypayso ngal daw. Ket bilang konklusyon tayo kakabsat, yadal tayo, pagtalkam ti kari ti Dios. Pagtalkam ti kari ti Dios. Babayan ti pamati, mabalintay a kumita, iti ballasi ti abiyag, ket petpetantay ti kari ti Dios, gagpay ti irarangay ti panunot, dagiti talugading ti tao, may tipunda ti Dios. Ket tunggal pa nakabalin ti kararwa, may kamang day ti puon ti silaw. Mabalin tayo ti agrago, taamin dagiti mangriribok kada tayo, gapu iti panangidalan ti Dios, nalawagan danton. Dagiti banbanag na narigat na nawatan, mailawlawag danton. Ket sa di naman ang nakabirukan, iti kasla kuso-kuso, ken nakiro-kiro apanggep, iti imatang dagiti ababa, apanunot tayo, makita tayo ti kaimbagan, ken kaimnasan, apanagtunos. Kunan Apostol Pablo ti umuna Corinto 13:12, tayta kumita tayo asi kukudrep, babaen ti maysa asarming, ngamin tunukwan, rupan-rupan tunita. Rupan-rupan tun, ita ammuk ti dadduma paset. Ngamin tunukwan, nananaytun ti panakaammuk, akasmet, ti panakamuna kanya. So nga tinamnama, ti biyag agnanayon ti maysa na sayset, alubong, apaspasungaden isot gubwayan ti ragu, uray ti tenga, ti panagsagsagaba iti lubong nga agdama. Bilang pakdaar kakabsat, anya ti maaramid, ti kinaawan ti pamati. Kitan tayo man kakabsat. Iti Mateo 13:58. Ket saan na nagaramid sa jay kadagiti adu adat datlag, may puon ti kinaawan pamati. Dahil ti kakabsat ibagbaga na, ni kaano man saan amabalbaliwan ti agdua-dua. Ni kaano man saan amabalbaliwan ti agdua-dua. Iti Hebreo 3:19, ket makita tayo adida na balin ti simrek, gapu iti dida panamati. Ni kaano man saan amaisalakan ti agdua-dua. Ni kaano man saan amaisalakan ti agdua-dua. Uliti kakabsat di dua abanag, ni kaano man saan mabalbaliwan ti agdua-dua. May kadua, ni kaano man saan amaisalakan ti agdua-dua. Ngarod kuna ni Pablo, iti Hebreo 3:12, kitain nyo ngarod kakabsat, dilaket taddanto iti siya sino man kada kayo, iti maysa puso adakes asaan na mamati, nga umadayo iti Dios as ibibiyag. Kamaudyanan na, daytoy iti kinaanos, dagiti sa santo. Nga sa limet-metenda, dagiti bilbilin ti Dios, ken pamati ni Jesus. Dagitoy, dagiti awanan, panagduwa-duwa na. Ken maagasan, ken maisalakan, ken mangpapardas, tiyaay ni Kristo. Ket sapay kuma, tamay pabilang tayo kadagitoy. Amen? Padaydayaw ti Dios. Ket inton maminsan agadal tayo tumanen kakabsat. No kasano nga maan-anay dagiti banbanag akasapulan iti tunggal mamati, tunggal familia ken iglesia. Ngagsagsagana para ti may kadwa ngayon ni Kristo. Agtamit tayo ti panagkararag. Padaydayaw nga umami ken Diyos mi, amang isalakan, babayan ken Kristo, at nga isublimi apo ti panagyaman dayaw kada kayo. Patuloy ka di abendisyon am ama, dagiti agdingdinghe gagbuybuyay, iti dayti nga programa, dayti nga estasyon, kadagiti am amin, nga adipen mo, iti sa nga lubungan. Pag may maysa na kami apo, amang iparangarang iti dayag mo, ket mapaababa ti trabaho ti Ebanghelyo. May bukbuk ti maudi nga tudo, ti Espiritu Santo, akas di Pentecostes, nga nananay amang lepas, ti trabahom, dito'y intero nga daga. Ket umaya ni Kristo, nga iso tinamnama, ti tunggal mamati, ken kuana. Sublime apo ti yaman day kada kayo, bendisyon am apo ti tunggal maysa, kada kami. Itinaga ni Kristo nga pumi dinawat mi, ken pagyamanon miyam amin dagitoy. Amen. See you next Sunday, brothers and sisters and friends. Good day. God bless all. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem,
nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag iti letang. Dahiti nga programa tayo, ket para iti amin. Ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, iti nananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual, para iti panangsabet iti may kadwa, nga iya ay ti anak ti Dios. Dahiti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Diyos ti agngina.